Хуссар Ирыстоны стъолицӕйы ӕрӕджы байгом Ахмат Кадыровы номыл аивӕдты скъола. Уый у ахӕм бынат, цыран сфӕлдыстад свӕййы царды уаг. Ног уагдон у аивадон потенциал раргом кӕныны фӕзуат. Ис дзы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй ӕвзыгъд ахуырдзаутӕ ӕвдисой сӕхи дунейы хуыздӕр сценӕтыл. Скъолайы атмосферӕ ӕвзӕрын кӕны сӕрибардзинад, къӕлидорты хъуысы музыкӕ, фидӕны артисттӕ та репетици кӕнынц залы. Цыбыр рӕстӕгмӕ скъола сӕ дыккаг хӕдзар сси 150 сывӕллонӕн. Алы сфӕлдыстадон уӕлахизы фӕстӕ дӕр ис фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджыты егъау куыст, кӕцытӕ ӕрмӕст ахуыр нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма разӕнгард. Уыдонӕй иу у Кӕркуысты Алена. Уый нын радзырдта, куыд цӕуынц репетицитӕ нырыккон бӕстыхайы. Конечно, в новом здании детям нравится, они все время ходят, смотрят и радуются, так же, как и родители. Помимо залов у нас есть оборудованный класс, где будут проходить уже для старших групп теоретические занятия. Уый ма радзырдта хореографион скъолайы ахуыр кӕнын цас рӕстӕг хъӕуы, уый фӕдыл дӕр. В хореографической школе длится 5 лет, но после 3-4 лет обучения мы отбираем детей в ансамбле. В ансамбль. На данный момент в ансамбле у нас обучающиеся четвертого класса хореографической школы, где уже есть своя программа, танцы и так далее. Мы с ними ездим и на фестивале. В этом году мы были на столетии Артека, где они очень активно и хорошо себя показали. Ахуыргӕнджытӕ ссарынц индивидуалон ахаст алы сывӕллонмӕ дӕр, уымӕй ӕвзӕрын кӕнынц хъарм ӕмӕ хӕлардзинады атмосферӕ. Ам бынат нӕ ӕвзӕр зӕрдӕйы равгӕн алы урок дӕр свӕййы ӕцӕг сфӕлдыстадон балц. Ӕппӕты кӕстӕр ахуырдзаутӕ дӕр сӕхи ӕнкъарынц ныфсджынӕй ӕмӕ ӕхсызгонӕй ӕрбацӕуынц скъоламӕ. Мне очень нравится здесь учиться, и у нас добрые учителя. Занятия проходят очень интересно. Афтӕ райгуырынц бӕллицтӕ. Фыццаг сценӕйыл фыццаг къахдзӕфтӕ, стӕй та ныфс ӕмӕ уырнындзинад аивадӕн йӕ бон кӕй у дуне аивын. Алина Елфимова, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон.